Moien Astrid, wat méchs de? Ech surfen um Internet. Op deem klengen Apparat do? Da weis emol. Jo, ech si ganz iwwerrascht, wéi gutt dat geet. Ech liese grad en Artikel iwwer Europa um Internet. Mä ech kann awer och Filmer kucken, zum Beispill eise klenge Clip fir Lëtzebuergesch ze léieren. Ech kann och Musek oder aner Audiodateie lauschteren, zum Beispill Lëtzebuergesch léiere mat MP3. Ech kann och Fotoe kucken, zum Beispill hei mat dir an eisem Grand-Duc. An d'Biller kann een och méi grouss maachen. Wow! Dat ass jo wierklech super! Kanns du mir och esou een Apparat kafen, wann ech glift? Deen Apparat ass guer net esou deier, dee kanns de der och selwer kafen. Kann ech domat och telefonéieren? Neen, et ass keen Handy, dat hei ass en iPod Touch vun Apple. Dee kann dat selwecht wéi den iPhone vun Apple, just net telefonéieren. Ok, merci fir d'Informatioun. Gär geschitt. Ech kucken e Film. Ech kucken eng Foto. Ech gesinn en Auto op der Strooss. Ech gesinn e Buch op mengem Büro leien. Ech lauschtere gär Musek. Ech lauschteren net gär Techno. Lauschters du gär Musek? Wat fir e Film kucks du gär? Gees du gär an de Kino? Surfs du vill um Internet? Wat sinn deng Liblingssitten um Internet? Ech liese vill Zeitungen. Ech schreiwe vill Artikelen. Ech knipse vill Fotoe mat mengem Fotoapparat a setzen déi dann op den Internet. Ech kucken e Film. Ech kucken eng Foto. Ech gesinn en Auto op der Strooss. Ech gesinn e Buch op mengem Büro leien. Ech lauschtere gär Musek. Ech lauschteren net gär Techno. Lauschters du gär Musek? Wat fir e Film kucks du gär? Gees du gär an de Kino? Surfs du vill um Internet? Wat sinn deng Liblingssitten um Internet? Ech liese vill Zeitungen. Ech schreiwe vill Artikelen. Ech knipse vill Fotoe mat mengem Fotoapparat a setzen déi dann op den Internet. Verb kucken, Ech kucken, du kucks, hien, hatt, si kuckt, mir kucken, dir kuckt, si kucken. Verb gesinn, Ech gesinn, du gesäis, hien, hatt, si gesäit, mir gesinn, dir gesitt, si gesinn. Verb lauschteren, Ech lauschteren, du lauschters, hien, hatt, si lauschtert, mir lauschteren, dir lauschtert, si lauschteren. Verb schreiwen, Ech schreiwen, du schreifs, hie schreift, mir schreiwen, dir schreift, si schreiwen. Merci, dass der mat eis d'Lëtzebuergesch léiert. Bis d'nächste Kéier. Au revoir.